Siedifra. Kisah jadi. Cut. আমার তো পুরো বুঝ না ভাই বুঝি না ভাই Oi, Ron. Oi. Salah kita. Urut mana nak? Mari. আমার শোনাই দিন আমার আগরটা ওইখানে আসলে আর जोंनि दाया बेहासो थैनांबाय ओइ हागुनि दा गरब्रै गुलिनि गैला थांबाय दङ गैला जोंखौ आलायसिनो गुलि माबा जायोमोन जोंना देरफुबाय हाजिरा गाज्रि जागोन मिथियो Sengsara adra jawa dah thaba hangma thaba sengsara adra Ronsai dengan Getarsi Kengkan nak pisau. Ronsai dengan Siri menang Oi, aku. Dakha dondari laga gapnai jangan Feeling jaba hangma thaba sangsara adra jaba Korota malu asna naik. Itu dia. Udang siri simandara Engkar demenan Dina yang hagus Hamadai mahata Harapnya bangsa Korea. Aku ngerti. Musik Dina yang ditangki
दुनिया बेमन नारानाथा जुजिला थांखिया थालांबा नोंसिनि नाजा मिजिंथिबा आंनि थांखिया थालांबा लोगोफोर आं मिजिंथिबा खारदो नोंसोर खारदो गाव गावनि जिउखौ रैखा खालामदो ओइ लांसुनिया सुथुरफोर नोंसिनि सिलायनि गुलिया आंनि जिउखौल'सो फोजोबनो हागोन नाथाय आंनि आरो बर' फिसाफोरनि थांखि बिथांखिखौ माब्लाबाबो फोजोबनो हानाय नङा आं थैगोन आं बायदि रोजा रोजा ओंखारगोन थांखिया गोरासिन जागोन बर'नि गांनाय उखैनाय थारैनो सानसे जाफुंसारगोन जों उदांस्रिखौ लाबोथारगोन जय बर' हारिनि जय बर' हारिनि जय उदांस्रिनि Mandi bisa. Ini baru dah kena aku mesti dia. Ini hanya susu. Hanya rasa muka kelam ni boleh mana? Sini baru semua jauh. Ukundai kukuba. Sekali deh. Bangga itu punya mana? Angin bang. Terus cari bentuk. जोबस्रांबाय दिनै अनागारि उदखारिफोरनि आखाइनि सिलाय गुलिया थेवब्लाबो थाबाय थागोन आंनि जिउमाया अलंबार जानानै थाबाय थागोन आंनि जिउमाया अलंबार जानानैनो जोंबाय थागोन गोजोन उदांस्रिनि फिरफिलाखौ अरायबो नेबाय थागोन दाहा थाबाय Tung sama berliang kau, oi, insan rumah ada yang lebih sulit nak aku kau tersebut je. Aku sudah, naik bagikan, bye.
oi murko cat Hanya mana itu mas? aja nunggu aku nunggu tadi sih kau terus oi botol itu biar lama aku tuh memang benda mah ayo babai mungkin siap punya oi tahu dah kamu ni dah, bukan? Jadi lama sama kau benda macam itu tu.